Kanchanpur North Tripura 60 constituency ni MLA bromnang Sir Philip Kumar, akhe se bini loge wo tre EACL Junior Engineer Saubosik Bhowmik, akhe se DCM BDO Sagar Tripura, akhe se Dawda RD block ni BDO rao miya wo pho thanng ye ajang Anando Bazar area khaoh bai Chicken Para khaoh bai lama hamya khe buju kroi khe ongmo no nuh ye abo rao no snam yag naima hing ye engineer rao no tuinang ye brao thanng ye nailai ha. Akhe se buskang ni bo tal ni ching yo no abo lama rao no kaham khe uchih ha snam yag nai, lama hamya khe ongmo rao no snam yag nai hing ye brao srai srai khe sakhlai ye khnarimo rao nrao khna ye nailai di. Media takhu rao no khakchangmo yaphaih ou, tini ro nang jora rimo ni baoh ye. Tini ro ma phaimo khe, bo khe Purnojoi Dohoram ni lama. Hing khe bo chung joto no si ou bo lama hamya. Bo lama khe HCL ni under wo, toro HCL ni engineer pho no tong ou, berai nailai ha. Hing khe bo no daiti daiti khe lama snam ri naima hing ye sa ha. Abo dei no bung pho no ongprao ha. Khe taoh wo chung nuh ha miya khe 10 tarik wo, thanai Sukrobar wo, ro ni gari thaiha Dohoram, Chicken Para Dohoram ni ong ye gari bazar wo thani ye, hahti yo thani ye phaimo se gari accident ong ha, akhe dugu mai ha, khrouhsning dugu mai ha, abo bsing yo knoi khe sa serious ong tong ou. Khe bodei khe lama hamya bo ye se brang tini bo akhe kosto ong tongmo. Khe bo no tui ye miya khe mohai, tei mohai ya, tanoi tatham skang pho HCL company bai ang kauma salai tong ou, PWD bai pho salai ou, even nini Agartala ni chief engineer, PMGSY rao bai pho salai ha. Salai ye brang no bo lama daiti snam ri naima hing khe di hingmo no brang, bo khe HCL, bo lama khe HCL ni thing yo tongmo se, taoh brang PWD no hand over khe ha, bo se PWD khe bo lasao ya khou. Khe bo chama ja wo, bo jeta phase ong thing yo, keha bai keha samung tanglai ya khou. Abo se tini bo chini para ni bsing bsing lama rao pho akhe nosto ongpai tong. Arpho tini chini engineer no, HCL ni engineer no ring ye, tini bo lama phnuh ha, bung no chung sa ha je bo tini khnaih bsing yo bo lama no sa kaham khe gari kluklai khe thanaima jora pho khe riphigra di hing ye, abo chung request khe ha, hing khe bung pho no abo dei khe no bini higher authority bai kau sa ye, jepho positive response no bung pho no ri tong ou. Abo ye, khaphang ni takhu mkhu rao no nang no joto bo media ni yak di sanchumo khe, bkha ta bai di, chung bubagra ni tuithemo bai chung haba la tong ou, jemsa jora chung mai haba la tong ou. Akhe chung kaham khe no si ou tini ro wo chini elaka wo problem khe kma, bangma lama skang wo CPM ni amol wo HCL hing ye bodeima nana sning ya company no ri ye tini brang, ada khe bo terminate ong ha, ada khe bo hand over ong ya khou khe bodeima official ni jabra wo klái ye tini chini ADC area wo, chini Kongbara ni area wo bodei khe lama develop ong ya tong ou. Abo no bekhe haba lanai ang tini Agartala ni level jora, chief engineer jora ang haba la tong ou, brang no phone khe tong ou. Abo dei no taoh wo chung buskang ro wo te lama rao pho chung nainai, akhe bung no phnuh nai. Khe bo chini Dosda to Anando Bazar lama pho miya wo khe, miya khe yo, brang engineer no ring ye no ro matang brang naiphai ha, abo dei no brang pho kau ri ha je bo skoik sa sani bsing yo brang abo Dosda to nini Anando Bazar lama no brang snam ri nai. Abo ni bsing yo brang taha phan nang mi hing sa ou, abo dei khe no brang pho taha phan ni bai estimate khe ha Tripura government no. Asa khe ou Tripura government pho abo phan release khe ye brang no samung tangnaima ni baoh ye haba lanaima hing ye brang no chung khe bono khakchang ha, bkha ta bai di, saothaih ye tong ou, nang ni baoh ye no nang jonogona no sung ye rimo, akhe chini Tipra Motha no pai rimo ni baoh ye no chung pho no saothaih tong ou, sal hing ya, hor hing ya khe, jemsa jora mai chung saothaih ye nang ni dukho kosto no bsa taha kroi khe naima ni baoh ye chung haba la tong ou, bubagra ni tuithemo bai khakchang. আচ্ছা। Junior engineer, স্যারের সঙ্গে ভিজিট করলাম। এটা কাশিরামপুর টু ধরমপাড়া, 4.381 কিলোমিটার। এটা একটা পার্ট পুরাটাই আমরা already hand over হয়ে গেছে গিয়া। 2014 something, half part কাজ করছে কিছুটা, কিন্তু কোনো কার্পেটিং বা ইসে নাই। তো এটা খারাপ অবস্থা। এখন আমরা হায়ার অথরিটির কাছে জানাবো আর কি এটা। এটি তো স্যার ঈদ বেশি দেওয়া যেত না, বড় তো জায়গা আছে। না, না, মেইনটা তো আপনার রাস্তা তো অধুরা মাত্র হয়ে গেছে গা। ওইদিকেও নাই, এদিকেও নাই। ওখানে সপ্তাহে যদি স্যার একবার ঈদ দিয়ে তবু এই রাস্তা তো করতে লাগবো তো। কিছুটা, কিছুটা। এটা ওই আপ দেখো, এখান থেকে আপ, ওই নিচে। আমরা মানে ফেব্রুয়ারির মধ্যে কাজ শুরু হয়ে যাবে আর কি, নতুন যে এস্টিমেট। ফেব্রুয়ারি, ফেব্রুয়ারি সেদিনে তো ফ্লপ হয়ে যাবে। না, না, সিঙ্গেল মেইনটেনেন্সের লগে তো উঠতে কথা। এটা তো তাড়াতাড়ি অ্যাপ্রুভাল হয়ে যাবে তো। আমি যে শুনলাম, কিন্তু জিনিসটা হচ্ছে এই রাস্তা, আপনার এই 13 কিলোমিটার রাস্তার ভিতরে এই রাস্তা তো আপনার ফার্স্ট প্রায়োরিটি, এখানে কিছু করতে লাগবে। তবে কি এটা করতে হবে? 30 তারিখের মধ্যে তারা চাইছে কিছু একটা কাভার আপ। তো এটা আগে করো, এটা। ঠিক আছে। এটা এন্ট্রি কিলোমিটার। তো এখন আমার এখন এই যে খারাপ রাস্তা কয় কিলোমিটার হইতে হবে? চলে। এটা স্যার 4 পয়েন্ট, 4.381। 381 করতে লাগছে। না, না, এই অবস্থা, এই অবস্থা। এই অবস্থা কত? 4.381, স্যার। না, না, 4.381 হইতো না, চলে। এটাও তো এখানে 4 পয়েন্ট ইনক্লুডেড হইব। কাশিরাম টিক্কা, আপনার জল থাকবে। রাস্তার অত বেশি পরিষ্কার ড্রেনে। তাহলে আপনার একটাই কিতা করতে লাগবো, you have to make a drain channel here. যে এই জলটা এইদিকে নাই। আর এখানে জল আয়ুক, কিন্তু জলটা মানে আরামসে। এটা যদি এত উঁচু হইতো, পাইপ দিলে হয়তো জলটা কাটতো। তাহলে এখানে জলটা কেমনে যাওয়ান? জল অ্যাকচুয়ালি এখানে এই এইচপি বা কিছু একটা বসাইতে লাগে one by one এ, তাইলে মানে ক্রস হয়ে যাবে গা, জলটা রোডে আইতো না। কিন্তু এটা এখন প্রভিশনটা রিকোয়ারমেন্ট হিসাবে তারা পাঠাইতে লাগে আর কি, স্যার, হিসাবে। না, এটা তো ইন্টারনালি অ্যাডজাস্টমেন্ট করা যায়, কিন্তু জিনিসটা হইছে মেইনটা রাস্তা তো ভালো থাকে, কিন্তু ওই জল আইলে আবার রাস্তা খারাপ হয়ে যায়। এটা খারাপ হয়ে যাবে। তো এখনে আমার মেইন সমস্যা তো এখন এখানে যে রাস্তা আছে, এটা হইছে 50% জলের লেগে, 50% পাবলিক, মানে ওই মেইনটেনেন্স হইছে না। মেইনটেনেন্স। তো এখন দুই তিনটা লোকেশনে দেখা গেল যে আপনার জল স্ট্যাগনেন্ট কারণে রাস্তা নষ্ট হয়। তো আমার ফার্স্ট প্রবলেমটা কিতা? জলটা কেমনে প্রপারলি পাস হয় রাস্তা এটা, ওইটাই আর কি।